Allez-vous, mon nom est Alfred Hitchcock. Vous êtes surpris de me voir parce que je suis mort il y a longtemps, mais je suis revenu vivant de vous présenter ma suite du film Les Oiseaux. Vous vous souviendrez que Mélanie a été attaquée par les oiseaux à Bodega Bay et maintenant sa petite fille Mélanie Jr. est de retour. Nous allons voir ce qui se passe. Mélanie Danielle Jr. arrive à la baie de Bodega. Bonjour Mélanie, c'est ma mère Lydia et c'est ma soeur Catherine. Bonjour! Ce nom me fait peur. Ne vous inquiétez pas, c'est juste un oiseau. Suspense. Êtes-vous d'accord? Mélanie pense qu'elle a échappé à la sérénité, mais elle est torte. Lydia trouve son voisin mort. Et qui sont les coupables? Les oiseaux. Mon ami! Personne n'est en sécurité. Et qu'est-ce qu'on y fait? Nous devons aller à la bibliothèque ici des rez-de-chaussée. Nous pourrons découvrir ce qui ne va pas avec tous les oiseaux. Attendez Mélanie, regardez, n'est-ce pas votre grand-mère? Oh oui! Et puis l'histoire se répète et les oiseaux ont disparu. Ici, c'est pas ici. I'm I'm also having We are motion, actors. it's small talk. Okay. Not that bad. Mr. Pierre! Ne vous inquiétez pas, c'est juste un oiseau. I like how when I don't mess up, you do. I'm sorry.